Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мӗнешкел пысӑк телей ҫӗр ҫинче анне пурри, кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, пӑрчӑкан пек вӑр-варскерсем, вӗсем пурнӑҫ тыткӑчисем. Республикӑра анне кунне уявлаҫҫӗ. Чӑваш Енре ирӗклӗ майпа кӗрешессипе хӗрарӑмсем хушшинче Раҫҫей кубокӗ иртет. Спортӑн ку енӗпе ҫӗршыв шайӗнче ӑмӑрту республикӑра халиччен пулман. Классика музыкине кӑмӑллакансемшӗн уяв ҫитрӗ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Максим Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ уҫӑлчӗ. Ҫитес вырсарникун эпир пурте анне кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавна май паян Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче пысӑк уяв иртрӗ. Ача амӑшӗсене саламлама республика пуҫлӑхӗпе унӑн мӑшӑрӗ Лариса Юрьевна килсе ҫитрӗҫ. Уява пӗр пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш Енре виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ «Хӗрарӑма чыслар» ятпа фестиваль иртет. Кунта ӑста та пултаруллӑ, маттур хӗрарӑмсене пурнӑҫри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр пысӑк ҫитӗнӳ тунӑшӑн тӗрлӗ номинацисемпе тав ҫырӑвӗсем парса чысларӗҫ. Элӗк районӗнчи Анатри Хурасан ялӗнче пурӑнакан Зоя Васильева ҫемьери йӑла-йӗркене упранӑшӑн, общество пурнӑҫне хастар хутшӑннӑшӑн номинаци ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Вӗсем мӑшӑрӗпе тӑватӑ ача ӳстереҫҫӗ. 15 ҫул каялла Зоя Федоровнӑн аппӑшӗ вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗрен унӑн хӗрне усрава илнӗ. Апла пулсан та ӑна ҫемьере уйӑрмаҫҫӗ, хӑйсенни пекех юратаҫҫӗ. Халӗ Юля Чӑваш патшалӑх университетӗнче иккӗмӗш курсра пӗлӳ илет. Зоя Федоровна хӑй Элӗкри ача-пӑча ӳнер шкулӗн директорӗнче вӑй хурать. Мӗн ачаран юрӑ-кӗвӗ патне туртӑннӑскер шӑпӑрлансене искусствӑна юратма вӗрентет. Вӑхӑчӗ пуррипе ҫуккине пӑхмасӑрах общество пурнӑҫне хастар хутшӑнать. Хамӑрӑн ҫемьене эп спортпа та, юрӑ-ташӑпа та туслӑ тесе калас килет. Мӑшӑр ман юрлама, ташлама юратать. Эп хам ача-пӑча ӳнер шкулӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ май хам та музыка тӗнчине юрататӑп. Ачасем ман спорта кӑмӑллаҫҫӗ. Ачасемпе пӗрле хам та спорта кӑмӑллап. Район шайӗнчи мероприятисенче пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсене тухнӑ вӑхӑтсем те пулнӑ. Йӗлтӗрпе чупма юрататӑп, ҫуран чупма юрататӑп. Зоя Васильева ялти пурнӑҫа ытларах кӑмӑлланӑран сакӑр ҫул Шупашкарта пурӑннӑ хыҫҫӑн ҫемйипе тӑван тӑрӑха таврӑнать. Ялти пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, чылай чухне арҫын тӗрекӗ кирлӗ тет вӑл. Паллах, пурте калаҫҫӗ ялта пурӑнмашкӑн йывӑр тесе, ҫапах та эп ялта пурӑнмашкӑн йывӑр тесе каласшӑн мар. Упӑшка ӑнланса пырсассӑн, кил хуҫалӑхри ӗҫсене пӗрле ҫемьепе ӗҫлесе туса пырсассӑн, ман шутпа ялта пурӑнмашкӑн питӗ лайӑх. Тулли телейпе, тулли кӑмӑлпа эпир хамӑр ҫемьепе ялта пурӑнатпӑр. Чӑваш патшалӑх филармонине амӑшӗсене саламлама республика Пуҫлӑхӗпе унӑн мӑшӑрӗ Лариса Юрьевна та килсе ҫитрӗҫ. Хӗрарӑм кил ӑшшине, вучахне упраканӗ унран нумай килет, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫемье ҫирӗп пулсассӑн, ҫыннӑн ҫирӗплӗхӗ, тымарлӑхӗ пур пулсассӑн, паянхи куна пирӗн общество та питӗ ҫирӗп. Чӑваш Республики те питӗ ҫирӗп, Раҫҫей Федерацийӗ те питӗ ҫирӗп. Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси ялӗнче пурӑнакан Ева Петрова сисӗмлӗхшӗн тата амӑшӗн тимлӗхӗ номинацире ҫӗнтерӳҫӗ пулса тӑчӗ. Вӑл ялти ача садӗнче 30 ҫул патнелле вӑй хурать. Ҫав вӑхӑтра мӗн чуль ӑру вӗрентсе кӑларман пулӗ. Хӑй те мӑшӑрӗпе икӗ ывӑлпа пӗр хӗр пӑхса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Шел, мӑшӑрӗ икӗ ҫул каялла ҫӗре кӗнӗ. Халӗ Ева Алексеевна кӗҫӗн ывӑлӗн ҫемйипе пурӑнать, мӑнукӗпе йӑпанать. Килте пурӑнакан ывӑл мана пулӑшса пырать. Унпа вот килне те кӗртрӗм вӗсем мана яланах ӗҫ, мӗн пур ӗҫре те, килте, ҫемьере те мана тунсӑх мар вӗсемпе, ҫав тери лайӑх эп хама туятӑп. Анне пурри телей. Хамӑра ҫуратса ӳстернӗ ҫынсенчен пахи мӗн пур-ши? Вӗсем пире чун панӑ, ӑса вӗрентнӗ, ӗҫе хӑнӑхтарнӑ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Апла-тӑк аннене упрасчӗ, кирлӗ вӑхӑтра алӑ парасчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов. Чӑнах та, мӗнешкел пысӑк телей ҫӗр ҫинче анне пурри. Кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, пӑрчӑкан пек вӑр-варскер, вӑл кирек ӑҫта та хӑйӗн ӗҫченлӗхӗпе палӑрса тӑрать. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин тухтӑрӗ Ольга Петрова сумлӑ наградӑсене пӗрре мар тивӗҫнӗ. Ҫӗр ҫинче чи хакли ҫемье тесе шутлать вӑл. Петровсем патӗнче пирӗн корреспондент Олеся Русакова пулса курчӗ. Петровсем 25 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Кӑҫал кӗмӗл туй кӗрлеттернӗ. Иккӗшӗ те тухтӑр. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницинче ӗҫлеҫҫӗ. Туслӑ ҫемьере пилӗк ача, икӗ ывӑлпа виҫӗ хӗр ҫитӗнет. Тӑванлӑха упрассине мала хураҫҫӗ Петровсем. Ку йӑла ӑруран ӑрӑва тӑсӑлать. Пирӗн хамран та пулнӑ нумай ача. Эпир улттӑн. Ман пилӗк брат, эп пӗччен, пӗр йӑмӑк. И мӗнле каламалла? Ну, ун пек шутламан, что ун чухлӗ пулать. Ну, мӗнле каламалла, раз. Пулнӑ, пурне те ҫуратнӑ. Ҫемьере чи кирли мӗн тесе шутлатӑр? Пӗр-пӗрне пулӑшса тӑни. Вот самое кирли вӑл, потому мӗнле каламалла. Ӗҫсене уйрӑмалла мар. Арҫын ӗҫӗ, хӗрарӑм ӗҫӗ. Вот ҫав та кирлӗ вӑл. Ну, юрату мӗне тоже кирлӗ. Пӗр-пӗрне мӗн туса тӑмалла. Поддержка памалла пӗрмай. Петровсен ачисем ашшӗ-амӑшӗ пекех хастар. Аслисем кӗҫӗннисене уроксем тума пулӑшаҫҫӗ. Килтӗрӗшри ӗҫсене пӗрле пурнӑҫлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне спортра та маттур. Кил вучахне упракана май пур таран пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑйӗн самый хаклӑ ҫын пирӗн килте анне. Эп ачасене те калап, мана хисеплеместӗр. Ну, аннене яланах юратса, яланах хисеплесе, итлесе тӑмалла тесе кашни кун калатӑп. Петровсен ҫемйи ыркӑмӑллӑхпа, пуҫарулӑхпа палӑрать. Ҫулсерен тӗрлӗ конкурса хутшӑнать. Пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Иртнӗ ҫул вӗсене республика Пуҫлӑхӗ Ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орден-медальпе чысланӑ. Петровсем ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Малашне те тӗрлӗ конкурссене хутшӑнасшӑн. Пӗрле пулсан мӗн пур йывӑрлӑха ҫӗнтерме пулать теҫҫӗ вӗсем. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Ҫак кунсенче Чӑваш Енре ирӗклӗ майпа хӗрарӑмсем хушшинче кӗрешессипе Раҫҫей Кубокӗ иртет. Спортӑн ку енӗпе ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑрту республикӑра халиччен пулман-ха. Михаил Игнатьев йӗркелӳҫӗсемпе тӗл пулнӑ май ирӗклӗ майпа кӗрешессине республикӑра аталантарас ыйтӑва сӳтсе яврӗ. Михаил Игнатьев ирӗклӗ майпа кӗрешес енӗпе ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ командин тӗп тренерне Юрий Шахмурадова ӑмӑртӑва пирӗн патра ирттернӗшӗн тав турӗ. Спорт кӗрешесси характера ҫирӗплетнине, спортсменсен тӗслӗхӗ пирӗн ачасене малалла ӑнтӑлма хавхалантарнине палӑртрӗ. Юрий Аванесович шучӗпе ҫӗршывра кӗрешӗве аталантарас тесен Олимпиадӑра, тӗнче ӑмӑртӑвӗсенче медальсем илес тесен ятарлӑ центрсем кирлӗ. Кӗрешӳ пит тӑкаклӑ мар. Ҫамрӑксене пӗр вырӑнта пуҫтарӑнса тренировкӑсем ирттерме май туса памалла ҫеҫ. Ку тепӗр йывӑрлӑха та татса парӗччӗ, тренерсемпе тивӗҫтерӗччӗ. Ҫакӑн йышши центра Юрий Шахмурадов Мускавра, Краснодарта, Бурятире тата Чӑваш Енре тӑвасшӑн. Тӗлпулура ҫавӑн пекех ҫитес ҫулхи Раҫҫей чемпионатне пирӗн республикӑра ирттерме калаҫса татӑлчӗҫ. Ачана мӗн пӗчӗкренех ҫула тухсан асӑрханса ҫӳреме вӗрентмелле. Паян акӑ Шупашкар шӑпӑрланӗсем водительсене хӑйсем правилӑсем вӗрентрӗҫ, ҫул ҫинче тимлӗрех пулма ыйтрӗҫ. Шупашкарти икҫӗрмӗш ача сачӗ пӗр кунлӑха хӑйне евӗр ҫул-йӗр правилисене вӗрентмелли вырӑн пулса тӑчӗ. Шӑпӑрлансем водительсене хӑйсем правилӑсене вӗрентме васкарӗҫ. Кашнине ятарлӑ буклет парнелерӗҫ. Унта вара ҫул ҫинче тимлӗрех пулма ыйтни, мӗнле паллӑ мӗн тума чарни ҫинчен калани тата ытти те. Хӑшӗсем вара тӑванӗсем е тус-юлташӗсем валли хушма буклетсем те ыйтрӗҫ. Кунсӑр пуҫне ачасем ятарлӑ флешмоб ирттерчӗҫ. Аварире аманакан кашни виҫҫӗмӗш этем ҫул урлӑ каҫакан. Ҫавӑнпа та кашнин тимлӗ пулмалла, водительсен те, ҫул урлӑ каҫакансен те. Аварие лекекенсен шутӗнче ачасем те сахал мар. Аслисем правилӑсене пӗлсен те, вӗсене час-час пӑхӑнасшӑн мар пулсан, шӑпӑрлансем вара пӗлмесӗр ӑнсӑртран ҫул ҫине сиксе тухнӑ тӗслӗх сахал мар пурнӑҫра. Ку акцисӗр пуҫне шӑпӑрлансемпе автоинспекци ытти ӗҫсене те туса ирттерет. Кашни учрежденире ҫул-йӗр правилисемпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе паллаштарать. Унта хӑвна тӗрӗс тытма, ун урлӑ тӗрӗс каҫма вӗрентет. Кун пек акцисем татах иртӗҫ, шантараҫҫӗ ҫул-йӗр инспекторӗсем те, акцие йӗркелекенсем те. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Республикӑри шкул ачисене професси пӗлӗвӗ парас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарсем калӑпӑр тӗп хулари предприятисенче час-часах пулаҫҫӗ. Хальхинче аслӑкассем электровиҫев механизмсен завочӗпе паллашрӗҫ. Шупашкарти 49-мӗш шкул ачисем професси пӗлӗвӗн пирвайхи урокӗсене электрохатӗрсем кӑларакан предприятире илчӗҫ. Экскурси музейран пуҫланчӗ. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем ӳссен кам пуласси пирки халех шутлаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри професси ҫулне суйланӑ та ӗнтӗ. Пӗри экономист, тепри юрист, виҫҫӗмӗшӗ программист пуласшӑн. Педагогсем вара ачасем шкул пӗтернӗ ҫӗре шухӑшӗсене улӑштарма пултараҫҫӗ тесе шутлаҫҫӗ. Хальлӗхе ытларахӑшӗ пулас профессие килӗштернӗ предметпа ҫыхӑнтараҫҫӗ. Предприятире ӗҫ-хӗлпе паллашни вара ытлашши пулмӗ. Тен, хӑшӗ-пӗри техника специальноҫне суйласа илӗ. Экскурси вӑхӑтӗнче шкул ачисем предприяти историйӗпе, продукцийӗпе паллашрӗҫ. Пытарма кирлӗ мар, паян пирӗн поликлиникӑсенче врачсем ҫитмеҫҫӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхи вӑхӑтра пӗр пине яхӑн медик-специалист вакансийӗ пур. 2010-мӗш ҫултанпа тухтӑрсен шучӗ 5% яхӑн чакнӑ. Вӑтам медицина персоналӗн йышӗ 300 таранах. Ҫав вӑхӑтрах республикӑри больницӑсене юлашки 5 ҫул хушшинче 30 ҫула ҫитмен ҫамрӑк специалистсем ӗҫлеме вырнаҫни савӑнтарать. Пурӗ 120 яш-хӗр. Кӑҫалхи 9 уйӑхри кӑтартусем тӑрӑх врачсен ӗҫ укҫи 28 пин тенкӗпе танлашать. Медсестрасен вара 16 пин. Алла Самойлова шурӑ халатлисен шалӑвӗ 2014-мӗш ҫул тӗлне татах та ӳсессе шантарать. Республикӑра ял тухтӑрӗ программа ӗҫлесе кайнӑранпа 157 ҫамрӑк ялсенче тӗпленсе ӗҫ вырӑнӗ тупнӑ. Театрсенче сезон пуҫланчӗ кӑна-ха. Куракансем вара тӳрех унӑн авӑрне путрӗҫ. Пире вӗсем чи малтанах интереслӗ премьерсемпе илӗртме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑксен театрӗнче акӑ часах Бертольд Брехтӑн «Кураж» инкепе унӑн ачисене кӑлараҫҫӗ. Премьера умӗнхи репетицире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Спектакле Раҫҫей культура министерствин гранчӗпе лартаҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче театр ҫак майпа анлӑ усӑ курать ӗнтӗ. Кӑҫалхи ҫул вӗсем грант укҫипе «Лир король» спектакль кӑларчӗҫ. Ҫак хушма пулӑшу театр репертуарне пуянлатма, сценографие, ҫутӑ сасӑ хатӗрӗсене туянма, артистсен тумне пуянлатма пулӑшать. Брехтӑн «Кураж инкепе унӑн ачисем» пьесине нимӗҫлерен чӑваш халӑх поэчӗ Порфирий Афанасьев куҫарнӑ. Спектаклӗн тӗп режиссерӗ Пушкӑрт Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Айрат Абушахманов. Кашни сӑнара кам выляссине вӑл хӑй палӑртать. Кунта актер пултарулӑхне ҫеҫ мар, сӑн-сӑпачӗ, кӗлетки, кӑмӑл-туйӑмӗ рольпе килӗшӳллӗн пулнине шута илет. Хам пурнӑҫра вӑйлӑ хӗрарӑм тесе шутламастӑп эп хама. Ытла та ҫемӗҫ кӑмӑллӑ, ҫепӗҫ кӑмӑллӑ, ытлашши чунлӑ хӗрарӑм тесе шутлатӑп. Ку Куражинке вара вӑйлӑ хӗрарӑм. Унӑн кашни утӑмӗ шутласа тунӑ утӑм. Вӑл ачисемпе те ахальтен кӑна уйрӑлмасть. Вӑл малалли пурнӑҫа шутласа утать. Пьеси тӑрӑх каласассӑн Брехт ӑна тахҫанах ҫырнӑ. Вӑл пирӗн пурнӑҫ пирки, хальхи пурнӑҫ пирки. Халь те эпир вӗт-ха ниме те, нимене те ӗненместпӗр. Турра кӑна, а пурпӗрех хӑш-пӗр ҫынсем Турран та иртсе каяҫҫӗ. Кураж инкепе унӑн ачисем 30 ҫул пынӑ вӑрҫӑ ҫинчен. Ҫак спектакле шкул ачисемпе студентсем йышлӑн килессе кӗтеҫҫӗ. Артистсен шучӗпе вӑл аслӑ ҫулхисемшӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. Ман шутпа ку спектакле ашшӗ-амӑшсем ачисемпе пӗрле килсе курмалла. Мӗншӗн тесен вӑл чӑнах та паянхи кун ачасем ывӑлӗпе хӗрӗсем пирки ҫеҫ мар, амӑшӗсем пирки, ашшӗсем пирки. Паянхи кун ашшӗ-амӑш ҫак тӗнчене мӗнле илемлетет. Е вӑл ҫак тӗнчене сыхласа хӑварма пулӑшать, е вӑл ҫак сыхласа хӑварас тенипе харкатма та пултарать. Шӑпчӑкки юрлать, кӑшт кӗтес пулать. Хӑв ӗмӗтне чунра тытса. Кураж инкепе унӑн ачисем спектакль премьерине Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх театрӗнче ноябрӗн 23-25-мӗшӗсенче куракан умне кӑлараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Классика музыкине кӑмӑллакансемшӗн те уяв ҫитрӗ. Тин кӑна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Максим Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ Отеллопа уҫӑлчӗ. Кӑҫалхи фестивале музыка тӗнчишӗн пӗлтерӗшлӗ икӗ паллӑ пулӑма халалланӑ. Пӗри СССР халӑх артисчӗ, пысӑк театрӗн солисчӗ, пирӗн ентешӗмӗр Максим Михайлов 120 ҫул тултарнипе, тепри итальянсен паллӑ композиторӗ Джузеппе Верди ҫуралнӑранпа 200 ҫул ҫитнипе ҫыхӑннӑ. Фестиваль «Отелло» опера премьерипе уҫӑлчӗ. Ӑна пӗрремӗш хут Чӑвашра 1995 ҫулта лартнӑ пулнӑ. Куракансене вилӗмсӗр Шекспирӑн трагедийӗ ҫӗнӗлӗхсемпе тата паллах артистсен пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерӗ. Ҫӗнӗ спектакле сцена ҫине кӑларма Чӑваш халӑх артисчӗ Владимир Красотин, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Валентин Федоров, искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Ольга Нестерова тата Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Елена Лемешевская нумай вӑй хунӑ. Ноябрӗн 23-мӗшӗнче шкул ачисемпе студентсем валли «Отелло» оперӑна тепӗр хут кӑтартма палӑртнӑ. Фестиваль кунӗсем хаваслӑ та интереслӗ иртӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ кӑҫалхи уявра та паллӑ хӑнасене кӗтет. Ноябрӗн 26-мӗшӗнче «Риголетто» оперӑпа киленӗпӗр. Раҫҫей халӑх артисчӗсем. Вӗсем Виктор Черноморцев тата Жанна Домбровская хӑйсен пултарулӑхӗпе оперӑна кӑмӑллакансене савӑнтарӗҫ. Аида опера та кӑҫал сцена ҫине ҫӗнӗлле тухать. Артистсен ҫи-пуҫне, ташшисене тӗпрен улӑштарнӑ. Унсӑр пуҫне оперӑна балет ташши кӗртнӗ. Ноябрӗн 29-мӗшӗнче Травиата оперӑпа пире Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Вера Баранова тата СССР халӑх артисчӗ Леонид Сметанников паллаштарӗҫ. Максим Михайлов ячӗллӗ опера фестивалӗ ноябрӗн 31-мӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет. Хаклӑ ентешӗмсем, эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре пуличчен. Чипер юлӑр.